Diolch Nan. Wel, yn gyntaf, dwi'n yn siŵr os oedd ti'n cyfeirio fi fel y person ifanc falle yn y stafell, ond pan ti efo ferched 4 a 2 oed, mae ngwyneb i'n deud stori gwahanol, dwi'n meddwl. Maen nhw'n insistent ar deffro. Dim ots os mae'r clocs yn symud yn ei blaenau nhw awr, handi 5 pob bore, lle mae'r gwyneb yn deud stori gwahanol falle. 3 lle ydych chi angen gwybod sydd wedi'n ffurfio i a pwy ydw i heddiw yma. Coleg y Bala yn gyntaf, ges i'n magu yn y gwaith a profi rhywbeth gwahanol i'r naratif cyffredinol ar hyd a lled Cristnogaeth Cymraeg yng Nghymru. Yn ail wedyn, Rhydychen, a cael gweithio efo mudiad ar enw Christians in Sports, lle ges i calon cenhadol, neu byth anghofio effesiaid 2 yn pwyso ar ynghalon ni mewn ffordd hollol newydd, o gweld mor hyfryd ydy'r newyddion da amdani Iesu Grist, ond hefyd faint o frys sydd yna, yr angen yna i gyrraedd allan unwaith eto hefo y newyddion yma yng Nghymru. A wedyn yn drydydd, Caerdydd. Blynyddoedd melys, blynyddoedd cyntaf o briodas efo ngwraig i Lydia, a doedd dim rheswm i ni symud, mi ydyn nhw'n hapus iawn yn fanna, o fanna lle mae ngwraig i Lydia yn dod o, ond dyma ni'n dod ar draws gweddi o wefan Cymru gyfan. Gyn David Ollerton oedd yn gyfrifol amdan yr weddi yma, a'n clywed amdan tref o'r enw Blaenau Ffestiniog, lle oedd angen am gwaith newydd, am Gristnogion i symud i fewn i'r ardal, i fyw, i weithio ac i dystio i mawredd a gogoniant a gobaith yr efengil sydd ganddyn ni yng Nghrys. Da chi'n gweld yma yna gweddio fydd eglwys newydd yn cael ei blannu yn y Gymraeg. A Lydia yng ngwraig i, y merch yma o'r ddinas yn deud, fanna dylsen ni fod yn mynd. A felly dyna lle eithon ni. Da chi'n gweld yn fanna argaeth stwlan sydd yn edrych drosto ni. Be sydd wedi bod yn anhygoel ar y daith yma ydy, fod ni wedi dysgu gymaint. Gyntaf, da ni wedi dysgu, mi oeddwn ni'n gwybod, o'n i'n gwybod ychydig fel hogyn o'r gogledd, Bala, dim ond hanner awr i ffwrdd lawr y ffordd, ond eto, yr gwahaniaeth mawr oedd rhwng y ddau cyd-destun. Mae Blaenau wedi amgylchynu, wedi arddurno'n do hefo'r pentyra yma o lechi, ond eto mae hwnna'n deud stori. A mae hwnna'n deud stori amdano yr anghyfiawnder sydd wedi brofi yna, ond hefyd wedyn am y naratif mae'r pobl lleol yn byw amdano. Wedi teimlo bod nhw wedi gadael ar ôl, wedi teimlo bod nhw wedi anghofio amdano, ond eto wedyn fod yna gobaith. Mae'r argae yn fama'n llawn o ddŵr yn dydy. A da ni wedi gweld eu profi fod seintia di bod o'n Blaenau ni, di bod yn gweddio fewn i'r ardal, yn rhoi i'w dagre, yn gweddio, yn gofyn unwaith eto arglwydd, neu di godi gwaith newydd yn yr ardal. A felly dyma ni'n ffeindio'n hynny yn Blaenau, ac efo 2 argyhoeddiad fwy na dim. Doedd dim strategaeth mawr, 2 argyhoeddiad. Yn gyntaf, da ni eisiau dilyn esiampl Iesu. Be oedd ffordd Iesu yn y byd? Wel, y ffordd ymgnawdoledig yma, big words, the incarnational way. Be wnaeth Iesu, Duw yn dod lawr a symud yn agos at ni, symud yn agos at y tlawd, y rhai ar yr ymylon i ddod â nhw i fewn. A felly, ein rôl cyntaf ni fwy na dim oedd i symud fewn, i fyw, i weithio, i rando, i ddysgu. A trwy hynna sylweddoli, waw, yn gyntaf, ein gwaith fwy na dim ydy newid y naratif yma o beth ydy eglwys. Be mae'r gymuned yn weld ydy eglwys. Oherwydd am mor hir, mae'r gymuned yn Blaenau, a dwi'n gwybod fod hyn ddim jyst yn eithriad lle ydy ni, wedi gweld fod yr capel yn bodoli ar wahân i'r gymuned. A felly ychydig a cymryd ychydig o ysbrydoliaeth o'n un o'n hoff cyfnodau yn hanes yr eglwys, yn hanes yr enwad. Yr symudiad ymosodol, mae rai fi dweud, da ni angen enw gwell ar gyfer fo rili, does, the forward movement. A'n gweld y boes yma yn cymoedd De Cymru yn deud iawn. Os mae'r bwlch mor fawr, os di pobl arferol dosbarth gweithiol ddim yn dod at ni,
fe awn ni at nhw hefo yr gobaith sydd ganddyn ni yng Nghrist. Da ni eisiau bod fel Iesu yng nghanol y byd tyredig, yng nghanol y mes, ac yn rhannu'n bywydau a'n rhannu yr gobaith sydd ganddyn ni hefo nhw. So dyna'n gyntaf, y ffordd ymgrawdoledig, ond wedyn yn ail, mae'n bwysig nodi doedd dim adnoddau ganddyn ni. Ar un cael ein anfon gan Eglwys, doedd gan ni ddim cefnogaeth ffurfiol yn lle gweithio yn yr ysgol o'n i swyddog rygbi nath Duw fel petai wedi paratoi swydd ar yng nghyfer i. Es i fewn a wedyn dysgu am cwpl o flynyddoedd, ond trwy gwneud hynna wedyn, be da ni wedi trio dangos ydy gobeithio trwy ein ymdrechion pitw ni, fo hwn yn fodel all cael ei efelychu. Bod dim angen aros nes fod yr adnoddau mawr genddyn ni i ddechrau gwneud gwaith cenhadol heddiw yma. Mae Michael Green yn ei lyfro yn edrych ar hanes yr Eglwys Foren yn yr Actau. A mi o'n amcamgyfrif fod 80% o'r efengylu naeth yr Eglwys Foren di dod trwy rhydweithiau naturiol o perthnasau oedd gan y bobl ar y pryd yn lle trwy dysgu a pregethau ffurfiol. Hynny ydy cymuned syml iawn oedden nhw. Cymuned oedd yn dod yn hyd, yn rhannu pob dim a'i gilydd, yn bwyta, yn hau i gilydd, yn gweddio, yn rhoi yn hyn yn llwyr i'w gilydd, ond hefyd yn wedyn yn bod yn gymuned ar wasgar, yn mynd ati i wasanaethu, i weithio ar cyfiawnder ac i rannu y newyddion da amdan yr Iesu oedd yn fyw ac yn teyrnasu hefo nhw. A felly ein gobaith ydy, newch chi weld rwan, fo hwn yn fodel all gael ei efelychu i'w replicator. Da ni ddim angen yr adnoddau i gyd, ond yn lle yr adnodd fwyaf sydd ganddyn ni ydy'r ysbryd glân sy'n byw ym mhob un o'n ni sydd yn deud mae Iesu Grist ydy'n arglwydd ni, a fod o wedyn yn rhoi'r dewrder a'r ffydd iddyn ni gamu allan a gwneud yr hyn mae'n galw ni wneud. Felly, Craig Blaenau, lle ni ddechrau? Wel, mi oedd gweithio yn yr ysgol yn golygu mi o'n i'n dod i adnabod pobl ifanc yr ardal. A pan ydych chi'n dod i adnabod nhw a clywed i straeon nhw, doedd ond wedyn bosib i'ch calonna cael ei symud i eisiau gwneud rhywbeth am y ffaith doedd dim lle saff iddyn nhw fynd gyda yr nos. A felly dyma ni'n dechrau cic. Clwb sy'n bellach di datblygu fan i clwb plant a phobl ifanc, o'n i yna neithiwr yn y clwb rygbi, a da ni bellach yn gweld dros 100 o blant a bobl ifanc yn dod trwy drysau'r clwb rygbi. Pob nos Fawr, lle da ni'n rhoi pryd o fwyd ymlaen, lle da ni'n medru rhannu chydig amdan newyddion da Iesu, a jyst rhoi noson wych ymlaen iddyn nhw. Yn fanna dyma ni'n dechrau, a wedyn, fel da chi'n gweld, Craig bach. Eto, dyma ni'n symud teulu ifanc o Mali'n merchan ni'n 6 mis oed ar y pryd. A'n ngwraig i Lydia'n gweld doedd eto dim darpariaeth. Mi oedd fel bod y pandemig di dod a pob un grŵp plentyn i diwedd. A felly dyma Lydia'n deud, iawn, fel yr Eglwys, da ni angen camu fewn i'r bwlch a gwasanaethu. Dechrau Craig bach yn y ganolfan Hamdden, a da ni'n gweld dros 40 o mamau yn dod yna pob un wythnos. A hyn o jest yn y blaen, coleg gan un mam, lle mae cyfnod mamolaeth yn dod i ben yn deud, dwi'n fwriadol di gofyn i ngwaith i roi dyddiau ffwrdd iddi fi, oherwydd bod ni'n caru y gymuned yma da ni'n mwynhau efo'n gilydd pob dydd Iau. Wedyn, be arall da ni'n neud? Wel, mae gennym ni digwyddiadau cenhadol. Chi'n gweld yn fama yn y clwb rygbi, cau'r clwb rygbi, parti pasg, Sul y Pasg, diwrnod i'w ddathlu, diwrnod hwyl i'w roi ymlaen, i fendithio ein cymuned. A ni weld flwyddyn dwytha dros 500 o'r gymuned yn dod i fwynhau a dathlu, a ni'n medru rhannu chydig o'r rheswm pam ein bod ni'n dathlu. Dydd mor arbennig. Y cwiz chwaraeon fynd yn y top yn fanna, dyna lot o'n teammates i, dwi'n chwarae rygbi hefo nhw yn dod am noson cwiz chwaraeon, ond eto wedyn yn rhannu tystiolaeth, yn rhannu neges o'r efengil, ac yn y gwylod wedyn carola yn y clwb. Gwasanaeth teuluol i bawb i ddod i glywed a mwynhau neges yr Nadolig.
Ers yna wedyn, da ni wedi dechrau capel Craig a Ysgol Sul. Da ni'n cyfarfod yn y ganolfan gymdeithasol. Ac eto, hyfryd jyst gweld pobl sydd heb cefndir yn y capel o gwbl yn dod ac yn ymgysylltu ac yn dod o hyd i le saff yn yr eglwys hefo ni yn fama. Da ni'n trio gwneud o mor syml a fforddiadwy a phosib. A be da ni'n weld yn y speis yma ydy plant yn mwynhau gymaint ohonyn nhw yn gwenu fel ydych chi'n gweld yma na, a hefyd y cyfle jyst i ddod fel oedd yr eglwys fod yn wneud. Dod rownd y bwrdd, rhannu'n bwyta ac annog ein gilydd. Felly wrth i mi gloi, sori, dwi'n gwybod dwi wedi mynd ymlaen, ond eisiau jyst cael cyfle i feddwl chydig. Be ydy'r cryfderon o model fel yma, a be ydy'r gwendida? Yn gyntaf, y cryfderon. Da ni'n gweld yn gyntaf perchnogaeth y gymuned. Pan da ni'n mynd i'r llefydd, mae'r gymuned yn perchnogi, mae waliau yn dod i lawr. Da ni wedi gweld ffafr anhygol efo'r clwb rygbi, yr ysgol, y ganolfan gymdeithasol. Ac oherwydd fod rhain yn mannau cyfarwydd, mannau mae'r pobl yn gwneud i bywydau ynddi, da ni wedi gweld yn barod yn fanna cyfle wedyn wrth i bobl do fewn i gymuned eglwys, ond yn i'w lle nhw. A fo hwnna yn help enfawr pan mae'n dod i'r cenadaeth. A wedyn fel dwi wedi sôn, mae'n fodel fforddiadwy a mae'n fodel da ni'n gallu efelychu. Ond na i fod yn onest, mae yna wendida. Mae'r gofynion a'r tîm bach, a da ni yn tîm bach, mae yna 8 ohoni sydd yn wych, ond eto mae'r rhan fwyaf yn disgyn ar fi a Lydia yng Nghraig i. A mae'r gofynion yna o gosod fyny a gosod i lawr i pob un digwyddiad yn lot, mae rhaid ni ddeud. Da ni'n dibynnol ar ffafr partïon eraill. Da ni'n gweld falle dy'r clwb rygbi ddim ar gael, falle dy'r ysgol neu'r ganolfan gymdeithasol ddim ar gael, a mae hwnna'n gallu bod yn rwystredig pan ti isio tyfu y gwaith. A wedyn yn ola, da ni yn teimlo'r pinch chydig bach na, da ni di sôn yma rhan mawr o'n cenadaeth. Be da ni'n gweld rôl yr eglwys yma ydy i ymestyn y croeso adre yna mae'r tad nefol yn ymestyn i ni. I'r rhai ar y tu allan ar yr ymylon i medru ddod adre. A mae cael cartref parawol yn help hefo hynna. Quote sydyn fama gan y diwynyddwr Tim Keller. Mae o'n deud, for young people faced with the dangers of the street, the church is a place of literal salvation. For women faced with added burdens of oppression, the church is a shelter from the storm. For people in recovery, the church is a support system. The church in poor communities can serve as a place of healing and grace. A dyna di'n gweddi ni dros Craig Blaenau. Dyna di'n gweddi ni dros eglwysi ar hyd a lled Cymru. Fod pobl medru dod o hyd y croeso adra yna yn y lle bod nhw'n medru dod o hyd i achad a gras. Felly gai annog chi, dwi'n credu gallwn ni dal ddefnyddio yr adnodau anhygol sydd ganddyn ni i adnewyddu ein adeiladau i fod yn ffit i bwrpas i ddod â rhai ar yr ymylon adre. Oherwydd yn y diwedd, di'r ateb ddim i'w gael mewn particular program neu model, yn lle mae rhaid iddyn ni ofyn be sydd yn gweithio yn ein cymuned ni. Dysgu neu cenadaeth yn ein cymuned ni, a mae hwnna'n siapio'r gweddill wedyn. Diolch.